Ko Te Aurere te waka hourua tuatahi mea hana e te kaitārai waka o Ngāpuhi a Hekenukumai Pūhipi, ā, i nā marama ki muri ko te mahi nui he whakatikatika, he whakareri hoki i a ia mō tēnei haere, me te tatari anō hoki kia māhea mai nā nekeneke a Tāwhirimātea. Tōna tikanga ko tae atu mātou ki Hokianga i te ata nei, but tae hoki ki te aha. E kore mātou, a kore rau e pai ki te haka taetae ki a, ki a Tāwhirimātea rāua ko Tangaroa. E ana whakamua ana nā tirohana o tēnei haere ki nā wahapū me nā marae e ono ka pekahia atu e te waka me tōna tira mai te Hokiana ki Takapūwāhia i Porirua. E piriti wānanga i ngā, i ngā wāhi katoa e tū atu ana mātou, e hou atu ana mātou, ā, ā, ki te kōrero i ngā āhuatanga e pā ana ki te hakatere waka me te, ā, ā, me ngā āhuatanga e pā ana ki te ārahi waka, ngā whetū me, me wērā tū, tū mea. Tūturu he whakamātautau tēnei mō te waka, te tohuna, me nā kaiwhakatere. Nā te mea neke atu i te 2 marama te roa o tēnei haere, ahu atu ki tōna tauranga mutunga. Ki Porirua, nā ko reira mātou here ai a pau noa te tau nei, a te tau hou, kua, kua haere atu i reira ki Pōneke, nā, kua, kua hoki ake rā te Tairāwhiti, ā, ki Waitangi. Kia tae ki Waitangi, ā, mō te rā o Waitangi e tū mai nei. Numia Pōnikarani, Te Kāea.